Tá bloc leichen de sira agus an móthir mar ecin tosa an teachtain seo tá mar seo in san dagan a chundaí céirí hon cant lenear céiríach le fáile mar cénfa a bhfuil agondaí cénfa gapan siad go bhfuil agondaí commáid sin. Right, Pádraig inas sem céir a chéilíonn sé duite a bheith i do chéiríach. Tá seanna thachta fé na chéiríach gan dó tá caid anna láidir sa chunta só. Is áit anna dhéas é corchaghine, chaan tú tachtaí corchaghine se chudas. Is dólam go bhfuil sé anna bha gur ar hámí timpeall an airga agus go bhfuil anna chuirtrána timpeall na háite agus go bhfuil crack úntaach san áit. Rodúntacha sé bheith de chéiríoch gan dátá peán is bí mí de fad anna fórálachas an caid agus brodúlas an caid agus pubpádaí an crack bhíon sa haistí agus bíon porter agus whisky is na hen díal rud a ghóla agus na baids agus anna chraicir fad. Tháinig mé suasí chun é muo agus tháinig mé an seo nuair bhí mé 2 nó 3 so tá siad anna yes. Nádar stáilm sort rógarí sé muintear chéirí bíonn siad a gcónaí maga is stocha pleicíocht agus sin fich sé ge pádaí nóir bhíoh sé ina bheithaigh agus rógar den scotha pádaí agus nar hagan túisteán sa fuileach rógarí an saití comá. Cúis bhhain hon teacht go chéirí an saoirú seo. Cos tá anna chudíine sa stát aontaithe agus Astráil agus Sasna ag teacht arás le agus cín siad an mám agus iad. Cúis bhhain dom hon teachtain seo go chéirí an saoirú seo. An cultúr há anna chud ceol tradiisiúnta goin sa ceantarsa an Gaelin agus Star Wars comá dhéanach tafad de Star Wars taobh hir dúinsa. Is dólam an bua sport go cinnte. Inas dom rud amháin atá ag muintear chéirí nach bhfuil ag duine ar bí elas tíir seo. So mar dúras na raach na dasa agus is félinn dul ar siúlódí maithe. Agus rudí mar sin agus an raach taobh fiúdomsa ní dom go sin é áit eile. Crack. Hey. A lán crack spríonn sa